Minglava, Surayali, Subali cooking and eating, Sanalima, Chusubashi, Video Lego, Muzikima, yes, sweets and a Lego. Lies the crappy double, me panel, Surya, Messames and Eliani, Sutabi Maro, a young remains in me. Shall you ask us someone saw him live at the Parino, Kulo, Moya the alien Sui, Kupunanuline, Talule Yapi. Sansa Layari, Katrin maybe, Jawan Pala head quamo, so I said that be like Parisian. Monian sense or you, set a kama, look at the bound the cigarro, Monian Pungao, Kian Cindy, Claude say, Setumpu, Nanambe, Shalakai Rune, Monian so bully to go, Saluya Babi, Dinimaro, Suga, the Taloma Hope, what done it Sapjare, what Monian Solico, Sapjare. Senilego, Salabi, Tibetano. What Dago, she does say to be a kama, Shalakayiline, she also, Natabame, Munin Punali, she shakely to the tabi, it does say Tabameshi, Cans and Digo, no long cans, Roterame, Cans and Diga, Munin Sore Kama, Mabama Tabi, Bobio, Yadashi Varishi. Can't you tell a kama, can't you little listen, be tell you and the low, so how did Yama? They say, let's say, can't you little, so luckily, Italian say, we don't want tell I Parishi. Can't you little, say, we got a kama. No, a day, see the mule, tell my pibare, Monian sorry karima, see the mule, Mampa mapsi, machine mapsi, tell my pibare, Tiniama, Shan with Done, Namsu, so it's Siego, Dom my pitalo, Monian Siego, don't be like Yavare, Suara, Namsugo, Monian Seo, she at Shalakai, the mule, so don't have it by Mimi Zanentaya, Shalakai, account at the mule, don't be Lule Yavadi. Shalakai go, Twins soon can take blade Namaro, look at this, Hinchumo, Hinkamonego, then the Natazoa, Tabe Dom Pare. To Namaros, row, Shilawam Tabano, Mibo, cannot debut, loan hum up the Parish. Sioro, Tomesa on the song can so tell about no, Yamate about, see you Tomesa on the song tell about. Monian say, Olego, me what that had a kama, through a tomio pulopo drag, saying your portrait, yet the tama machine. Tinia Maro, swagla or the lane, Setumpu, Taumarishin, Claw or the ye, Setumpu, Sa, Hinchu Moyeo, Nene out, Taumbioma, Tomio drag, a saying your summer preparation. Nhiều tỷ lệ nè, tầm phiếu gỗ nhất nèo thao mi toa để khám mà đó, bị cái lý thế gỗ sưu có cái bị thế nào mà phải bài đi toa này nó sưu, cha là cái sen hà đấy, vợ tao lúa ắt lắm, tân từ lúa tông lê rồi gỗ tông luôn mà phải bài, tông chỉ tông luôn lấy ra lúa, từ từ lê rồi tông mà sưu lê phải bài xin, sưu đó, tông chỉ gỗ bé, nhất tất cả phải là tông chỉ gỗ, tông mà phải bài xin, nên bên lê rồi lê, tên này tha li tha bị bài xin. Khi toài nó như bộ bỏ hiện ô liu sẽ chỉ bà mẹ hiện ô lia chỉ khăn lòng sao chịu bí nơi mới bí sống mà sửa hóa chỉ gỗ thập yếu thêm mà chụp bài xí rồi lối trên này chỉ nên thả lê gỗ thẹp bà mẹ chén lại nhai mình thẹp bảo nó kè đã rồi nó một nhân số như thế sự quả là bà biết đi chơi mà sửa hóa chất tán này lâu đấy
စစ်သားမုံညင်းစောလေးကိုလည်းချက်ပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီနေရာမှာတော့ဝတ်သားမစားတဲ့သူတွေစစ်သားနဲ့လည်းလွတ်လို့ရတယ်ဆိုတော့သူကပြသွားတာဖြစ်ပါတယ်စစ်သားကြောအိမ်မှာအသင့်ရှိနေတဲ့အတွက်မုံညင်းစောကိုဟင်းအိုးနောက်တိုးခွဲပြီးတော့စစ်သားကြောကိုသူကထည့်ပြီးတော့ချက်မုံညင်းစောလေးကိုလုပ်လိုက်တာဖြစ်ပါတယ်ရှင်လွယ်လေးပါနော်အိမ်မှာမိမိတို့အိမ်မှာဝတ်သားမစားတဲ့သူတွေရှိတယ်ဆိုရင်အလွယ်တကူပြုလုပ်လို့ရပါတယ်ရှင်ဒါတော့ချက်မုံစင်းစောအိုးလေးပါတယ်ရှင်ချက်မုံစင်းစောလေးကိုချက်သွားပြီးဆိုရင်သူ့ဟာဝတ်သားမုံညင်းစောအိုးကိုပြင်ဆင်လို့ရပါပါကဲဆိုတော့စစ်သားမုံညင်းစောလေးစောထားပြီးတဲ့အချိန်မှာတစ်ဖက်မှာဝက်မုံညင်းစောစောဖို့အတွက်ပြင်ဆင်ပါမယ်ဒါဆိုတော့ဝက်မုံညင်းစောအိုးလေးကိုတုံးထားတဲ့ဝတ်သားတွေကိုထည့်တာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့အတုံးကြီးလေးကိုပဲစားချင်လို့ပေါ့နော်တုံးကြီးကိုထည့်ပါတယ်စစ်တော့ကတော့အတုံးနည်းနည်းသေးတဲ့အနေထားလေးကိုတုံးမယ်ဆိုလည်းရပါတယ်ရှင်ချက်မုံညင်းစောအိုးလေးရသွားပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ဆိုတော့ဝက်မုံညင်းစောအိုးလေးကိုတဲမှာဖြစ်ပါတယ်မိဖို့ပေါ်ကိုစူတင်လိုက်ပါမယ်နော်ဝတ်သားမုံညင်းစောအိုးကိုတက်ထားပြီးတဲ့အခါမှာဝတ်သားနဲ့တက်တဲ့အတွက်စူရာဒီနေရာမှာအချင်လေးကိုနည်းနည်းထပ်ပြီးထည့်မှာဖြစ်ပါတယ်စူတုံးထားတဲ့ရှာလကာရီကိုစူအနေငယ်လေးထပ်ပြီးတော့ထည့်ပါမယ်ရှင်မင်းစားဆုံးတစ်စုံခန့်သုံးပုံနှစ်စုံခန့်ထိထည့်လို့ရပါတယ်မထည့်ခင်မှာအရသာလေးကိုအရင်မြင့်ကြည့်ပြီးမှထည့်ရပါမယ်နော်အချင်လေးလိုအပ်တလောက်ထည့်ပြီးမိဖို့ပေါ်ကိုတက်ထားတဲ့အချိန်မှာပွက်လာတာနဲ့အရင်ကိုမှုရင်းနဲ့မှုရင်းပြက်နေတဲ့မုံညင်းစောအိုးတစ်ခွက်ကိုရတော့မှဖြစ်ပါရှင်အရင်ကိုမှုပါတယ်နော်စားလို့လည်းအရင်ကိုထမင်းမိန်ပါတယ်ခုလိုမိုးရသည်မိုးအေးအေးလေးမှလေခဏကိုယ်ထဲကိုနွေးသွားပြီးတော့အရင်ကိုစားလို့ကောင်းတဲ့ဟင်းတစ်ခွက်ဖြစ်မှာတော့စူးအာမခံပါရဲ့ရှင်ဒီဟင်းလေးကိုလိုက်ပြီးချက်စားပြီးလဲစူးကအစံပြုပါရဲ့ရှင်ဝတ်သားလေးနူးပြီးမုံညင်းစောဟင်းအိုးလေးချက်သွားပြီးဆိုတာနဲ့စူးအသင့်နေတာထောင်းထားတဲ့ငြုပ်တီထောင်းလေးရဲ့နံပင်လေးရဲ့ကိုစူးကတုံးမြုပ်ဖြော်မှာဖြစ်ပါတယ်တုံးမြုပ်ဖြော်နည်းကတော့မုံညင်းစောတဲ့ဟင်းကိုငြုပ်တီထောင်းတဲ့ကိုထည့်လိုက်အောင်ပါပဲအနေငယ်ထည့်ပြီးသွားတယ်စူးမုံညင်းစောဟင်းတစ်ပတ်ကိုစားသုံးဖို့အဆင်သင့်ဖြစ်သွားပါပြီရှင်စားလို့ရပါပြီရှင်စားကြပါအောင်ရှင်ဆူရဲ့ဒီ channel လေးကိုအားပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင်နောက်ထပ်ဗီဒီယိုတွေမှာထပ်မံဆုံသွဲဖို့ like subscribe လုပ်ထားပေးဖို့လည်းမမေ့ပါနဲ့အောင်ရှင်